Komratın gemodializ merkezindä insannar, kimin böbrekleri işlämeerlär bütündän, geçerlär gemodializ proţedurasını, aparat paklêêr kanı. Nicä nışannadı doktor Vladimir Barbaroş, böbrek hastalıkları taa çok geçerlär simptomsuz, ama var bir-iki simptom, angıları lääzım şüpelendirsinnär insannarı. Da ozaman onnar doktorlara lääzım danışsınnar. Обратить внимание на нарушение мочеиспускания, боли в поясничной области постоянные. Lääzım esaba almaa insannarı, açan var problemleri bellän, pek yufka kendilerini duyêrlar. Bunnar baş sebeplär, ki danışmaa deyni alä doktoruna ya da başka uzmannara. Bu günün neeti haberlemää insannarı, ki taa çok esaba alsınnar profilaktikayı hem insan olsun taa üürenikli kendi saalıı için, maasuz böbreklär hastalıkları için. Населения в плане здоровья почек, уделять внимание необходимости профилактики, рискам заболеваний и важности здоровья почек. İlerki diagnostika verer kolaylık vakıdında çeketmää ilaçlamayı da durgutmaa hastalıın ilerlemesini, nışannêêrlar doktorlar. Nicä urguladı Vladimir Barbaroş, ilaçlanma gemodializ merkezindä yardım eder paţienta ii yaşamaa hem tuturmaa kendi saalıını. У нас отделение гемодиализа, которое у нас на сегодняшний день 25 пациентов. Пациенты у нас со всего юга. Bizdä gemodializ merkezinä geler 25 kişi, onnar bütün Üülen tarafından, Komrat, Çadır dolaylarından, başka erlerdän. Hastalar gelerlär proţeduralara iki-üç kerä aftada. Var transport, angısı onnarı getirer. Bu uurda problema yok. Bizdä baş patologiya dializdä paţientlar risk grupasından, bu şeker hastalıı hem gipertoniya. Onnar bulunêrlar risk grupasında. Поступают к нам это из группы риска, скажем так. Это сахарный диабет, гипертония. Gemodializ proţeduraları 1-2 saat sürterlär hem geçirilerlär bir-iki kerä aftada. За 2025 год в отделении нашем было проведено 3080. 2025-ci yılda bizim bölümdä yapıldı 3082 proţedura gemodializ. Onnardan hızlı danıştılar bolniţadan hastalar edi kişi. Hastalara hepsi lääzımnı ilaçları vereriz. Bizdä 100 proţentta hepsi materiallar var. Maasuz paalı ilaçlar da. Всем расходным материалом, всеми необходимыми медикаментами, в том числе дорогостоящими. Medik yardımcıları kontrol ederlär paţientlerin halını, aparatların işini hem gözlederlär onnarın saalıını. Сегодня Всемирный день почки, и мы стараемся как можно больше. Büün dünnä böbrek günü da biz savaşêrız ne kadar taa çok ilelletmää onnarın yaşamasını. Bizdä gelerlär paţientlar da biz savaşêrız burada tutturmaa ii atmosferayı, ki onnara taa ilin olsun geçirmää bu proţedurayı. Kollektiv pek ii, bän isteerim sölemää, ani insannar taa ileri danışsınnar uzmannara, makar bir kerä yılda profilaktika için. Taa ii, ki etişmemää deyni bu hala. Для профилактики сдавали анализы, проверяли, и лучше предупредить болезнь, чем потом её лечить. Çoyu paţientlara deyni dializ olêr yaşamanın bir payı. Geçip hepsi bu proţeduraları, insannar ilerlederlär çalışmaa, yapmaa ev işlerini hem inanı korumaa. За 30 лет ни разу не болел. Bän 30 yılın içindä hiçbir kerä hastalanmadım, bilmäzdim, neredä hızlı medik yardımı bulunêr. Gittim kazanca, işledim 4 yıl da kaldım iki böbreksiz. Olunuz atent, açan işleersiniz, vakıdında danışınız doktorlara, makar bir kerä yılda. Спасибо девочкам, очень добрые. Вот врач наш хороший, Владимир Ильич. Saa ol işçilerä, pek yalpak onnar, doktor da profesional, düşünerlär bizi. Ne isteerim sölemää, insan korusunnar en önemli kendi saalıını, zerä bişey diiştirmeycän, bir dä paraya satın almaycan onu. Здоровье. Ничего не поменяешь, ни за какие деньги не купишь. Проверяться можно, нужно. Когда уже достигаешь... İnsan lääzım baksın kendi saalıını, böbreklerini kontrol etmää saalıını, zerä açan bu hala gelersin, zor. Bizim doktorların yardımınnan büünkü gün biz yaşêêrız, götüreriz yaşamamızı, maasuz bölä uzmannarın yardımınnan. В таком центру мы сегодня являемся ещё живы и здоровы благодаря таким специалистам. Doktorlar getirerlär akıllarına, ani böbreklerin saalıı çekeder kolay kuralların bakmasından. Dooru imää, kontrol etmää tansionu, içmää ne kadar lääzım su hem vakıdında geçmää uzmannarı. Böbrek dünnä günü bu taa bir sebep düşünmää deyni kendi saalıı için hem getirmää aklınıza, ani vakıdında diagnostika var nicä kurtarsın yaşamayı.